Tere, minu nimi on Siret Lahemaa ja räägin teile sotsiaalsetest võrgustikest veebis ja kasutajaprofiilide turvalisusest nendes. Wikipedia ütleb, et sotsiaalne võrgustik on suhete võrgustik, mis ühel inimesel on teiste inimestega ja nendest inimestest moodustunud uute gruppidega. See võib olla nii reaalses elus toimiv kui virtuaalses maailmas, aga enne kõike sõltub see meie tutvusringkonnast, huvidest, erialast ja nii edasi. Tänapäeva veebimaailm pakub küll tohutult palju erinevaid võimalusi ühineda mõne olemasoleva võrgustikuga või luua päris oma. Võrgustike võiks jagada mitmel moel, aga alustaks erialaliste sotsiaalvõrgustikega. Õpetajana tooksin loomulikult kohe välja koolielukeskkonna, mis võimaldab õpetajatel omavahel suhelda, jagada oma loodud materjale, osaleda koolitustes ja vestlusringides. Samuti on oma koha leidnud väiksemad õppeainetega seotud võrgustikud, näiteks matemaatikaõpetajate või klassiõpetajate võrgustik, rohkem leiab neid koolielu keskkonnast. Maailmas kogub populaarsust LinkedIni nimeline ka ametialane võrgustik, mille abil siis luuakse kontakte sama eriala inimeste vahel üle maailma. Selle kaudu on võimalik esitleda ennast kui tublit töötajat, leida samade huvide ja erialaga inimesi mujalt maailmast. Igasugused ajaveebid, nii väiksemad kui suuremad võimalused ennast kuuldavaks teha, võivad liigituda nii erialaste kui eraeluliste võrgustike alla, sõltuvad siis sellest, milleks neid kasutatakse. Sama lugu on ka erinevate keskkondadega, mis võimaldavad meil jagada oma loodud materjale, on selleks siis esitlused, fotod või videod. Geni keskkond on üks huvitav keskkond, kus terve suguselt saab siis kokku tulla ja luua ühiselt oma sugupuud, vahetada fotosid ja fakte ja andmeid oma juba kadunud sugulaste kohta, aga ka täiesti uute tuttavate kohta. Erinevaid hobidega seotud keskkondi ja võrgustike on veebis tohutult palju, alustades fotohuviliste keskkondadega või käsitööhuviliste keskkondadega ja lõpetades kokkamise fännide, muusikakuulejatega, et võimalusi on väga-väga palju, tuleb leida vaid oma. Kõige rohkem aega ilmselt veedavad siiski inimesed suhtlusvõrgustikes, mille abil on siis hea hoida kontakti oma vanade tuttavatega või leida uusi ja huvitavaid tuttavaid. Olen siia välja toonud kolm populaarsemat Eesti tingimustes. Reit.ee, mis on väga popp olnud noorte hulgas, Orkut ja nüüd neid kahte juba asendama tulev Facebook. Mis kõiki neid eelmisi kogukondi ja sotsiaalvõrgustik ühendab? Ühendab see, et meil on võimalik luua seal oma konto ja oma konto all oma profiil, mille kaudu me saame siis edastada oma tuttavatele ja võib-olla ka mitte nii tuttavatele inimestele infot enda kohta. Mida tuleks ühte profiili luues arvestada? Otse loomulikult turvalisuse reeglitega. Kui me ei kipu igale suvalisele inimesele tänaval ütlema oma täisnime, aadress ja telefoninumbrit, avaldama näiteks oma pangakonto paroole, siis ei tee me seda ju ka veebikeskkonnas. Väga kasulik on arvesse võtta kõiki turvalisuse seadeid ja soovitusi, nii et kogu info, mida te tahate jagada, oleks kättesaadav ainult valitud sõpradele. Kindlasti tuleks arvestada seda, et oma sõprade hulka ei tasu siis valida inimesi, keda te üleüldse ei tunne. Siin on välja toodud nüüd erinevate keskkondade viited, kus kohas siis saaks muuta oma profiili turvalisusemaks. Otsida tasub neid oma nime lähedalt ja sõnadalt settings või personal information või privaatsusseaded või account oleneb siis sellest, milline keskkond on. Väga sageli on need paigutatud veebilehe paremasse ülemisse serva. Koolielu on nüüd küll väike erand, siin on vasakus servas oma pildi peale klõpsates saab ka õige koha peale. Kasutades keskkonda Facebook soovima näidata, kuidas saab oma profiili muuta nii, et see oleks turvaline. Nii, valin ülevalt konto ja siit privaatsusseaded. Vaikimis pakutakse meile selliseid seadeid, kus fotosid
Staatuse uuendusi ja postitusi võivad näha igaüks, samuti lemmiktsitaate ja pereandmeid. Sõprade sõbrad saaksid näha fotosid ja videosid, usulisi poliitilisi vaateid ning sünnipäeva ja ainult sõpradel oleks siis avatud kommenteerimise võimalus, kontaktandmed ja kontrollida, kus kohas me oleme. Ja tärniga on märgitud ka see, et mind võib erinevatel piltidel siis taagida või ära märkida. Minule sellised seaded ei sobi, valin siit alt muuda seadeid ja nii pääsen ma siis muutma neid asju endale sobivaks. Ma leian, et minu postitused võiksid olla avatud ainult minu sõpradele, minu perekonna andmed samamoodi ainult minu sõpradele. Nüüd siin on võimalik ka muuta fotoalbumite seadeid, edit privacy settings, aga seda saab ka iga fotoalbumi puhul eraldi teha. Nii, kommenteerida luban ma jälle postitusi vaid sõpradel. Sõbrad saavad minu seinale postitada, jätame tärni. Sõprade postitusi näevad jälle ainult sõbrad ja aadressi, kiirsõnumeid ja muid samamoodi. Nii, vaatan oma profiili eelvaadet, näitan millisena näevad minu kasutajakontot inimesed, kellel ei ole minu sõbra nimekirjas kohta. Ehk peaaegu mitte midagi. Lisaks sellele, et ma saan niimoodi oma infot jagada, on mul võimalik jagada ka sõpra hulka gruppideks. Näiteks võtan muuda sõprade andmeid. Saan ma tekitada siis nimekirju, näiteks teha nimekirja töökaaslased ja lisada oma töökaaslased siis sinna nimekirja. Nii võin ma kõik oma sõbrad jagada erinevad nimekirjadesse. Nii on võimalik jagada infot näiteks nendele sõpradele, kellega mul on ühised hobid, vastavad infot siis neile. Samas töökaaslastele tahaks ma võib-olla hoopis teissugust infot endast jagada. Nagu te tähele panite, on ka minu katsetaja profiili pilt avatarina, ehk ei ole päris foto, ja ka see on üks turvalisusesse puutuv soovitus. Näitena otsisin teile erinevaid inimesi, kes on oma kontode seadeid siis turvalisuseks muutnud. Nad on kõik ühenimelised, aga seaded on nendel erinevad. Alustame kõige rangemini piiratud seadetega, kus saab teada vaid elukoha, nime ja sõprade arvu. Järgmisel inimesel on juba natukene rohkem näha. Ta on oma pildi küll asendanud ühe linnupildiga, samas on ta unustanud, et võib-olla võiks kinni panna ka oma teised pildid, et neid võõrad ei näeks. Siis kolmas Smithi nimeline inimene on enda kohta juba rohkem avaldanud. Temal on lugeda nii sünnikoht, elukoht, kool, kus ta on käinud, tema kodulinn. Pildin on ta avaldanud oma päris pildi ja sõprade nimekiri on samuti avalik. Ja siin järgmine Smith, kellel on siis tegelikult ka kõige rohkem infot näha. Tema seinale saab piiluda, milliseid postitusi on tema postitanud või tema sõbrad. Tema pilt oli täiesti nähtav. Tema töökoht, elukoht, kool, kodulinn. Et kui oleks soovi see inimene üles leida, siis oleks seda tema Facebooki avalike andmete põhjal väga kerge teha. Milleks kõik turvalisuse soovitused? Ikka selleks, et keegi teine meid kaista ei saa, kui me seda ise ei suuda teha. Turvalist interneti kasutamist.